500. 563. 563. 102. 419. 419. 494. 184. 260. Prohona nawui mayon khamena, nawui yāshong Prohona nawui khayu sāmi, ngashun zimiknala, ngayā kachāngnala masheoreo ngasakmara. Prohona makaphā saikorawui eina mayonmira, ana nawui mirin mayonmira. Prohona nawui khaung khavā arui atam eina thuida katang mavaila mayonmira. Lunghar Baptist Women Platinum Jubilee wui khanaowa program li rāngarumkahai nathum saikorali welcome sādalei. Arui ngazinwui program ina highlight sāmige. Choir seat hi Lunghar Baptist Fellowship Ukhrulna khuimira, opening hymn na KL number 460. Invocation hi Chairman Ngahui Women Society na khuimira, kala chiwui mathangli presentation atam leira. Scripture reader hi Miss Nimanu Lungharwashi, Chairman Christian Youth Society na pāmira. Awui text na Revelation 21 verses 1 to 4. Special number hi khani eina leidalei, Thingmila Kachui kala Lunghar Baptist Fellowship Ukhrul pashiwui eina. Ishiwui matuimi hi Mister Pamhor Thumrana, ishi arui ngayāwui matuimira, awui tuipongna mirin kathar samphang kahaiwui atazan. Word of thanks hi Mrs. Luila Hashuwashi, Secretary Women Society na mira, kala closing hymn li KL number 506 sāra, benediction hi ishiwui yaokahomana sāmira. Kala hiwui program kupkahaiwui thili flag dehoisting leira, yarui saikorali ngarummilu chi polishitdalei. Aruiva choir na thānda KL number 460 chi samphanghaiakha yarui saikorana nganingda sāngarumsa. Kala hiwui invocation hi Chairman Ngahui Women Society na sāmiranu. Ithum saikorana khanganing hi naksa kasā sāsai. Lukhamashan leikashina pemtingkahaiya ithum saikorawui kharing kathara kasā Akhava Varivara. Arui atam pung hitharanli nali katongkha ningshi. Nawui kathara rakhong hili rākazip kahaiya manglā saikorali nawui sokhami lukhamashan leikashi chi tāshungmilu. Kala Varivara chili lāngda Nunghar Women Society Platinum Jubilee samphang khangasaka nali katongkha ningshi. Atam pung nana ngarānkhami chiwui manga eina chingri Vare eina mayonkhui khangasakwui vangla nali katongkha ningshidalei. Kala Varivara chonthangwui eina haophoklaga aja zimiksho khangazanga atam pung hitharanli chingri Vare eina thānrākhami vang nali katongkha ningshi. Kala Varivara chili lāngda program li zangda khaleiya saikoralila haokaphok hi eina haophoklaga katang eina tangda Varivara nana chingri Vare eina thānmi kasapa chi pangshap nana milu. Kala Varivara matuikida khaleiya ojāwui tunglila nana somiluishitlu da sāsāda kapona. Varivara program saikora hi nawui pāngli horkasangnei. Chingri Vare eina kupngasakmiluishitlu da sāsāda kapona. Varivara naming china mashimānda kayung sāchingranu. Amen. Ara presentation wui atam midalei, kala presentation wui kukup thili ishiwui scripture reader na awui text chi rāpāmiranu. LBC Women Society wui Platinum Jubilee wui khanaowa service wui ringkaphā salam khami eina ngasoda pāngranwui atam khuiluishit haoga. Khare sāda arui ngazin ithumli Varivarawui paokaphā hāshokmikida khaleiya Mister Pamhor Thumra, ana arui ithumli paokaphā khuirāmira. A hi doctorate wui dissertative misang kahaina, lairik chi misang kahaina. Kha result mang khangaraina. Kha ana humble sāna haida, kachangkhatva doctor wui aming mipai kahaina. Ana, ai ningkhānna haisālu da chiwui vang eina aming chi doctor da, doctorate da mention masāla sākahaina. Aja ram hiwui vangva khanuithotwui alungli mi pillar akha ngasāra da chihānda honda khaleiya yaronnao akhana. Mathālāk eina tamkhui shikhui kahaiya, kathuka Varivarali khangavapa yaronnao akhana. Onpam hāngda leiya, iram shanaobing, kashap eina tangda fasting sālaga pokhui khavai sālu kaji hi hāngngaiya. Society na ningshihaira kho kaji phongkashok sāda pāngrannao mingaida leiya. Ojāna hishong rāmida rākhuimiranu, kala arui ngazinwui pāngran hi ithumwui yaokhomana sāmiluiranu. Kakhaneli invocation, Chairman Ngahui Women Society, arui ngazinwui seihā sāmi kahaiva Women Chairman Ngahui Women Society. Ha, nana. Chiwui thili scripture reader Miss Nimanu Lunghorwashi, Chairman, Christian Youth Society, local wui Christian Youth Society. Miss Nimanu. Chieina ngasoda ishi CYS wui Secretary Achilnala rākhuimiranu. Achil Kazingmei. Khanaowa sāda hāngkhangainava. Ajawui photographer bingli mingaiya. Ashi hi acham mathānaya. Thāda ithumna hi sāmilu kaji chi angka machimana. Amanna ngazek ngazekpailāka. Ithumna hi mika kaji chi thāda mayāhaowa. Chiwui vang eina kachikathā function leisākha, ngarāshik kazā program any leisākha, ashili contact sāmilu kaji hi hāngkhangaina. Arui hi, ashiwui amingnava Perennial Studio kala SA anishi hi ngarumlaga live chihomida khaleina, aja ishina function hili singkada khalei chi. Ngashiki photographer da hainingba. I, on behalf of Women's Society, would like to say thank you so much. We really appreciate you for your good service. Now let me read out their names. Firstly, PS Yulnganing, Phari Khuman, Indra, MW Ngathinghor. So please kindly come and receive your gift. Nahoi, loinamak lāo. Meiteiva, Meiteironva, thāda mathālāk eina sāthei. Nathumli show masāngai kajina. ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯏꯌꯦ꯫ Ara special number hi khani sāda nganāsa, khareli Thingmila Kachui, kala kakhaneli Lunghar Baptist Fellowship Ukhrul pashiwui eina special number kakup ngashida ishiwui matuiminaowui apam khuimihaoranu. Ara Thingmila Kachui. mahākachang lei, mi kachivali nawui leikashi vāshung sera. Khipālikha mayangkhai, shimān kahaibingli hokhuimi, tātung kahaibinglila khāngkhuimi, Prohona. Khanangda khaleibing Prohowuili rālu, kachot kachāng hupta phunglaga, chingri kahai mirin Jishuwuili leiya, ringkaphā mirin samphanglākra. O Proho, nana okathuili leikashi hi hak mahākachang lei, mi kachivali nawui leikashi vāshung sera. Khipālikha mayangkhai, shimān kahaibingli hokhuimi, tātung kahaibinglila khāngkhuimi, Prohona. Ringkaphā atamlila Proholi masotmisa, kakhanang atamlila ngakaosa. Kachihān saikora Prohowuili leiya, kapo kaphā ngahānkāmira. O Proho, nana okathuili leikashi hi hak mahākachang lei, mi kachivali nawui leikashi vāshung sera. Khipālikha mayangkhai, shimān kahaibingli hokhuimi, tātung kahaibinglila khāngkhuimi, Prohona. Thank you. Kachungkhali hokhuilala, pharāluishit kahaibingna kazing wungram zangra. Thuihaira. Na khi sāda arui da Jishuli matheishingkhuirarthu. Kachungkhali hokhuilala pharāluishi kahaibingna kazing wungram chi samphangra. Pharāluishi kahaibingna. Mirin zingkum atam thuimamānluda, okathuiwui shongza khangakhui kum mamānlura. Yanglusi kachāng atamna rāshungda, wanshi vāla leishi ringa leili, katā kachi ura. Kachungkhali hokhuilala pharāluishi kahaibingna kazing wungram chi samphangra. Pharāluishi kahaibingna. Makhuining haira okathui ngakarthuilu, atam maleilui mashaksākhuilu manglā sāra. Ngarai haira khamong, shohaira shohaira, na khi sāda nganingpamli, shungrot haora khamong. Kachungkhali hokhuilala pharāluishi kahaibingna kazing wungram chi samphangra. Pharāluishi kahaibingna kazing wungram chi samphangra. Pharāluishi kahaibingna. Arui ngazinwui kathara tuipam ina pāshokmige. Revelation chapter 21, verses 1 to 4. Phongkhami akhum 21 tuichā akha eina thuilaga mati eina tangda. Chiwui thili ina kazingram kathar akha eina okathui kathar akha thei, kala kazingram khare eina okathui khare chi shimānhaida ngayila maleithuwa. Kala makham kahaivana gaharali samphang khavai shaksa kazak kahai thāda kathara keinung kathara Jerusalem chi kazingramwui eina Varivarāwui eina katā chi ina thei. Kala wungpamkhongwui eina panglāk eina khavao khon akha ina shai. Yanglu, Varena mili okthuirum kachangda lei. Ana athumli ringrumra, kala athumwui mi sāra. Varivarā akhalattana athumli ngasopamra. Ana athumwui chara mitmira. Kathi, malung kharing, kachot, chapkhangachāla maleiluimara. Kachama chi shimānhaira. Hi Varewui tuina. Seihā sāsei. Lungha Baptist Church Women Society phāshok khamiya kasā Akhava Varivara, arui ngayā ithum saikorana nawui kathara tui pheingarum khavai rākazip haira. Ithumwui ning, ithumwui wuklung, ithum saikorawui tui matui tharngasakmilu. Jishuwui mingli kachikatna. Amen. Leikashiya yaokahoma, yaohomshina, kala church wui Board of Deacon, Lungha Baptist Church kala Lungha Baptist Church Women Society ngazipta leikhangasak hi nathumwui vang einana kaji hi ina shānkhui. Leikashiya Lungha Baptist Church Women Society wui chairperson kala awui otsak rumabing, nathumna aja lungsānda siklala sālala, khawui vang, ramnaobingwui vang, kala Varivarawui vangda chikat kahaiwui vang eina ajawui nitrei hi khamayon samkaphangna kaji hi ina shānkhui. Ithumwui ngachailiva maleiluimana. Kha ithumna shākahai thotrinchān, 1947 eina haophoklagawui thotrinchān, Women Society phāshok khamiya awo ayi ngarābing, athumna ithumwui mangāli, alungli maleisālala ningkashi phongshokngai. Ina shitsangai. Kazingramwui eina yangtāda ithumli ringphāngarumda leira kaji hi iwui kathuka shitkasangna. Leikashiya yorlabing, khali phaningungda hithāda zunkhaung kala leishimida hithāda worship sākhangarum hiwui vang ningshiya. Khayāshi khangayiya delegates bing, kala khali mungmida khalei khawui headman, kala awui otsak rumabing, kha chingri kahai na kala nawui otsak rumabingwui vang eina kharāna kaji hi ina shitsangai. Mataimeikapta aja rākazip kahai Vareshinaobing, Lungha Baptist Church wui shitkasangabing, ramnaobing saikora, Jubilee Program Committee na ili hikathā kasaka atam khamiwui vang ningshiya, kala pānglanwui vangla ningshishi haira kaji hi phongshokluishitngaida lei. Saturday kaho zimikshowui eina ithumna Jubilee wui maram hili teomeikha, teomeikha shākhui sārāra. Mathālāk eina shilāk sāla kasāngla zangda, Saturday ngazinli local wui pastor na kathar mirin kaji hili meikhaimida, ishiwui Jubilee hi hithāda machukvāngaiya da shongfa hi ana phārimi kahaina. Sunday ngathor mirin kathar samphang khavaiwui angayung kaji hi ithum machukngarumhaira. Ngazin mirin kathar samphang kahaiwui athei kaji hi machukngarumhaira. Athang ngathor mirin kathar athā yaosang khamaron da ithum chila machukngarumhaira. Khanaowa ngayā hili mirin kathar samkaphang, samphang kahaiwui atazan kaji hi shimeikha ina machukngarum kasangai ithum saikorali. Genesis kapi kasang 1 tuizā 4li Varivarana mikumoli kasemwui accounts lei. Shanao mayarnao ithumli kathāda semkhui. Mataimeikapta Varivarana ithumli awui zakrin eina semkhuiya da kapihaida lei. Hi ina phaningung ngasakngaina. Awui zakrin khuida ithumli semhaida lei da kapihaida lei. Hili shanaoli zakrin chungmeida sangmiya, la mayarnaoli teomeida sangmida makapisanghaimana. Hāngluishitkei, Varivarana mikumoli ithum saikorali awui tekhamateiya zakrin khuida semmi kajina. Chithāda sāda ithum saikoralila Varivarana ithumwui otphun otngarit leimisera, ithumwui roles and responsibilities leimisera. Aja Lunghar Baptist Church Women Society na Varivarana mikahaiya otngarut, Varivarana chishin kahai otsak ngarurik eina theida mayonda ot sākashokwui manga eina Jubilee hi mayon kashapna kaji hi aja nitrei hina shākhi kasāna. Chithākhava iram Women Society wui shanaobingla kathar kazingram, kathar okathui semkakāli zangda lei kaji hi ithumna shānkhuipai. John 21 verse 1 li mirin kathar, okathui kathar, kazingram kathar. Matailāk eina okathui kathar, kazingram thar da zangda lei. Hi ithumna kathāda phap tāshi? Kazingram kathar, okathui kathar kaji hiva rida okthui kasā, leikasā chi nothāhailaga tharkhangasak, tharlui khangasak chili kahāngna. Kha mirin kathar, kathar kazingram, kathar okathui kaji hi rārāda khalei atam mang chili kahāng maningmana. Future perspective mangli kahāng maningmana. Kha arui arui ithumna semkā mahungda khalei, arui arui ithumna machukngarumda khalei, reisang khavai hotnada khalei, hili kahāngna. Ma, Jishu Khrista kharā atam chitharan kathar okathui, kathar kazingram semkāluishitra, kha hiva ithumna arui okthuida leilaga semkāki kaji mirinna. Okathuili arui semkāki kaji mirinna kaji hi ina hili emphasize sākhangaina. Mirin kathar, kathar kaji hi Old Testament li khayang tharan Babylon wui eina Jihudinaobingli Varivarana hanung khangasak. Hanung khangasak mang maningla Varivarana semkā khalui, semkāmiluishit kaji hili ithumna phap tāngarumpai. Lunghar Baptist Church Women Society wui vang kathar mirin, kathar kazingram okathui kaji hi ithumwui thotrinchānli arui khi chān eina sāpaira? Hi ithum teomeikha machuksa. Phongkhamili Johnna kapisanghaida khaleiya, nana Vareshi masāranglakha otsak saikora chi herhailaga kathara sāngasakluikahai hipa hili kahāng maningmana. Kha shanao akha sāda saklāk kahaiya ngashan chi phārihaida, Vareshi sākahai tharan tekmatei khangasak, thukmeida phaptākhui khangasak hi important sāhaida ina emphasize sāngailui. Saikora chi herkahai chili kahāng maningmana. Kha ngashan chi phārihaida, la Vareshi akha sāda, Vareshi rinli chuna kapai chi ithumna thukmeida theikakhui, phaptākhui kashap, hili kathar okathui, kathar kazingram da ithum phaptāpaira. Ithumna phaningungpai, atam akhali shanaoli lairik katam chiyākha makatom sāmana. Aruihonla leipapamda lei. Khiwuivang khala jilaga, ai shanaobingva kachungkha tamkhui sālala, fa thuihaoki kajina da, ishiwui mang sāki kajina da, thāda teomeikha tamkhuila shaphaira kajiwui ning phanin hi leisai. Khaleila leipapamda khaleila thai. Kha Varivarali zanghaida, Vareshi sāhaida, Varivarana shanaolila, mayarnaolila, awui zakrin eina saklāk eina semkhuiya kaji theikhuihaida, Vareshi akha ngasāda, shanaoli saklāk eina khuikhami, wortam mikatam, space khami, haksang khangasak, hiwui vang eina aja iramli kathem, thangkhamei, kakashung, ram semkakā, society semkakā, yur semkakā, shanao kazangna. Kathar kazingram, kathar okathui kaji hi Lungha Baptist Church Women's Society ithumbingwui vangva hili kahāngna, hili ngahiaokapaina. Okathui semkakāwui amachut chi hina. Mirin kathar kharingwui atazan chi hina. Hili ithumla participate sāda lei kaji hi iwui shitkasangna. Verse 1 li yangkhalui chitharan, hiwui atazan hiliva ngayila maleithuwa kajina. Bible li John na 21:1 li ngayila maleiluithuwa da hāngda khaleipa hiva, ngayiwui khutam hi khani kathum eina hithāda phaptāpai. Pukhangapa, kakai kakak, o maningakhava Varivarali ngakai kashi. John na kahāngpava okathui kathar, kazingram kathar hiliva ngayila maleiluimara kajina. Ithumli kahāngpava mirin kathar okthuihaida ngayila maleiluimara. Varivara eina mikumowui alungli kaikahai chi Varivarana akha ngasāmihaira kajina, ngayi maleiluimara kaji. Ithumli narkahai kayākhawui eina Varivarana khalāmihaira kajina. Ngayila maleiluimara kaji hi women ithumwui vangva narhai kasā, shāra kaji hi Vareshi rinli ngahiaoyanglaga machānākapai chiwui eina, chiwui narkahaiwui eina khalākhami chili ngahiaopai. Chithākhava, shanao akha sāda, mayarnao akha sāda, Vareshi, Vareli katheiya, awui zakrin khuida semkahaiya mi avāva akha ngasāda, kathara mirin eina okathui, or maningkhava kathara mirin eina kharing hina shanaowui kaphā sārina kaji hi ina hithāda hāngluishitngaida lei. Verse 2 li ina hithāda pāga. Kala makham kahaivana gaharali samphangkhavai shaksa kazak haida, shaksa kahai thāda kathara keinung, kathara Jerusalem chi kazingramwui Varivarāwui eina katā chi ina thei. Hi Johnna kakapi lairikna. Johnwui vision na hi. Hili kathara Jerusalem da hāngda khaleipa hiva, Varivarāna ithumwui lungli rāokthuimihaira. Na eina Varivara, ithumwui eina Varivarawui alungli kaikasā chi Varivarana ara akha sāmihaira kajina. Hiliva shanao makham kahaiva kala awui agahara eina example sādalei. Makham kahaiva da hili sangda khalei hiva shitkasanga kala ngatangkhui kahaiya ithumli kahāngna. Ina hāngluishitngai. Makham kahaiva da hāngda khalei hiva shitkasanga ithumli hāngda khalei. Chithākhava ithumli akha ngasāngasak haira. Chi pātākhava ithumna hithāda leiluira. Makham kahaiva chida shakzā kharik rikda agaharali samphang khavai khavā chithāda, aja Lunghar Baptist Church Women Society wui thotrinchānli khamashunga sari sāda ayi awona ringchithei kahai chiwui vang church hi reikasangna. Society hi reikasangna. Mashungda ringkhami chiwui vang eina ithumna chiwui athei chi hatkakhuina aja. Hi mirin kathar zangkahai, Vareli zangda mirin kathar haokaphokwui atazan akhana, okathuili okthuida leilaga. Makham kahaiva china gaharali samphang khavai shakzā rik eina kazat chithāda, ayi awobingna mashun chili khumkui sāda, Varewui tui chili khumkui sāda tammi kahai chiwui vang eina naongarā ithum aja teomeikha mikharak samkaphangna. Hi Varivarali zangda kathar mirin semkaka kala chiwui atazan akhana. Ithumna phaningungsa. Aja ramli nana ina teomeikha tamkakhui, teomeikha ot samkaphang, teomeikha sākashap, miwui alungli zangkashap, or maningakhava lungharnao akha sāda mayāda zatkashap hi awo ayina zurkān matheila, kasik kasā makhaila, chotda seihā sāsangmi kahaiwui atheina. Athumna ithumli ringchithei kahaiwui atheina. Hi ithum mamalaihaisa. Kajiva, na ina ithumwui thotrinchān malaikahai chitharan ithum shimānkahaiya mi ngasāhaora. Ina hāngluishitke, na ina ithumwui thotrinchān malaikahai chitharan, kachot kachāng, chara tākahai, siren tākahai chi malaikahai chitharan, na i khipākhala kaji matheiluimara. Ringchithei kahaiya kathar mirin chi chili kahāngna. Ina shitsangai. Lunghar khalila Vareli shitsangda, khamashunga mirinli yangda, okathuiya shanao chungmeida shokra, shokpamda lei, kathem chungmeida shoklei kaji hi iwui shitkasangna, kala iwui seihā kasāna. Kathar mirin, kathar kazingram, kathar okathui semkaka hili lungharwui ara azā, naothot naothot vāshungda semkakali zangngasakngai. Varivarali ithum seihā kasā darkar sai. Ithumna thākhava thotthot kathar mirin semkakā akha sāda okathui hi kathāda rāpaira jiakhava, ithum aja kazip kahai ramnaobing saikora hi khokkha sāda okthui lumphungra. Khiwuivang khala jilaga, kathar mirin, kathar kazingram, kathar okathui hiliva khokkha masāakhava ithum masemkārarmara. Verse 3 eina 4 li hithāda hāngngaida lei. Yanglu, Varena mili okthuirum kachangda lei. Ana athumli ringrumra, kala athumli ngasopamra. Text hina hāngda khalei pava, kathara Jerusalem hiliva Varivara rāshon kahaina. Varivarawui kathara kazingramwui wungpamkhong chi ara okathuili tāhaira kajina chi. Hāngda khalei pava, ithumli akha ngasā ngasak haira kajina. Chithākhava kathar mirin okathui kathar, kazingram kathar semkāsai jiakhava, ithum hi sāshokki kajina. Khokkha sāngasak kahai hiliva, Jihudi ma-Jihudi maleiluimara. Ma, ithumwui alungli ngateingarok sāraida kaphaningla ngateida lei, otsakla ngateingarok sārda lei. Kha, khangatei china makai ngasakmihaila Jishu Khristana akha ngasā khangasak hi mirin kathar kharingwui atazanna. Aja Lunghar Baptist Church Women Society na nitrei khamayon hina phaningung khangasak, o phaningung ngasak khangai pava, ithum mashitta okthuisa. Ithum mashitta okthui chitharan semkāluipai. Kathar mirin, kathar okathui, kathar kazingram chi akhama maningla, aja ithum okthuida leilaga semkāpaira kajina. Ma, mikumo kasāda thira, kha ringluira. Chotra, chapra, kha khavān samphangra. Kachiwuivang khala jilaga, ithumva khokkha sāda okthuida leilaga, leishingarok theida leilaga. Hina. Chieina kathara mirin ringkahai hiwui amachut teomeikha ithum khayang darkar sāra. Kha khina amachut maningma kajiva eina phap tāngasakngaina. Kathara mirin, okathui kathar, kazingram katharwui amachut makhaningbing chiva, khu sākakhai, church sākakhai, shimkhur sākakhai, longnao sākakhai, ngamu khangazai kasā, sheikatā, yuishi yangshida okthui khangarok, maleishithei khong, lui khongnai, ram khongnai maleishithei khangarok, hikathāthā hi maningmana. Kha ithumwui khavāt mavākashung kayākha leisālala, Varivarana ithumli leishimida phap tākhuida, akha sāda katommi khangarok china. Chi kathar kazingram, kathar okathui chi chili kahāngna. Mirin kathar Varivarali khuisang kahaiwui atazan chi chilākmana. Katommi khangarokwui thākhava examples bing hi khili hāngpaira? Kachām khangaibingli mishai mishak kathei. Mashun makhaleibingli mashun khami. Narkahaibingli chiho khami. makathukabingli khāngkā khami, kaphā masākhui theimada, na ina kaphā eina hāngkachithei, kala mi akhawui mirin ngacheimi kashap hina. Hi ithum katommi khangarokwui examples kaikhana. Mirin kathar, okathui kathar, kazingram kathar hili okthuihaiakhava, na iwui mirinwui vang eina khipākhali chara matāngasakmara. Na iwui mirinwui vang eina khipākhali maukhanangngasakmara. Kha na i okathuiwui vang eina ramnao ringphāra. Hina shākhi kasāpava, ithum saikora Varivara Jishu Khristali sikhuititlaga okathuiya mirin okthuida leiya kajiwui shākhina. Leikashiya ramnaobing, kathar mirin, kathar kazingram, kathar okathui semkakāli zangngasakngai. Kajipava, hikathā kathar mirinli kharling chitharan ngayila maleiluimara. Na eina iwui alungli kaida khalei hila akha ngasāngasakmihaora. Leishitheingasakmihaora. Ngakai ngakak kahai maleiluimara. Ithumwui mirin, ithumwui wuklung, ithumwui ningchuk, ithumwui tuimatui, ithumwui asak avat saikora Varivarali hersangluishitsa. Hi kahāng eina ngasoda, Lungkha Baptist Church Women Society li iwui khanaowa salam khami eina ngasoda, nathumwui shongza mahaimeiranu, malingmeiranu, kala ithumwui cooperation nathumli leishonda lei kaji hi kahāng eina hili tangai sākei. Varivarana ithum saikorali somiranu. Amen. Mathuiwuina mirin kathar samphang kahaiwui atazan tharlāk eina ithumli tamchitheimi kahai vang ningshihaira. Ara word of thank hi Mrs. Luila Hashuwashi, Secretary, Women Society wui eina nganāngarumsa. Platinum Jubilee wui vang Tunchun Shanshan Marong changlāk eina ngarānda, okhananglāk eina mavāshung mapaini kada machukda, ngarānsangmamān kaji atam kānhailaga ara khanaowa kupkasangwui atam samkaphang atam hitharanli, ilila hithāda khanganing atam samphang khangasak chiwui vang Varivarali rikapta ningshiya. Ithumna ngarānkahaiwui alungli mavākashung, mavākapai, makakashung kayākha leisālala saikora chi rāzang kahaiya delegates bing, church member bing, ramnaobing saikorana pheomilu kaji hi rikapta nathumwui mangāli apologize kasāna. Khayāshi khangayiya church wui yaokahoma, Board of Deacon bingli kachungkha ningshiya. Kachiwui vang khala jiakha, Women Society na Platinum Jubilee lungki kaji hili, ashina phaningmilaga, hithāda mayākhamiwui khamong shokhami chiwui vang ningshi kachangkhatda chimang maningla, church na Women Society li leikashi kakatom sāda ran eina tangdala ngachonmiya. Kala church wui khaleilei saikora chi chigatmilaga Women Society li Jubilee hi mapung phālāk eina mayonkhui samphangngasaka. Women Society wui Program Committee bingna Jubilee hiwui vang khipārongna khipā mameili thānngasaksi kala sharukhuingasaksi da machuklaga shitsanglāk eina chihānda khalei mibing saikora chinala kashoi kapan maleilākla, kachichāwui sāran vāran saikora chili sharukhuimiserda lei, ningshi kachangkhata. Matailāk eina ajawui functionaries mati hili kachungkha ningshiya. Athum saikora hi shanao akha ngasā sārala, khalatta ringkashapa mi avava ngasāhaida, atam ngazilāk kahaiya, kala atam aman kasak theida makhaishokpailāk kajiya mi avavana, kha chithārala kachichāwui ot mangā saikora chi horhailaga Women Society na shitsanglāk eina chihānda khalei saikora chi mayāmilaga apam ngatei ngatāda pamsārala lam hili unglaga program hi mashoingasaklākla thānmida khalei chiwui vang ningshi kachangkhata. Athum saikorali Varivarāwui makhavāta sokhami tāshungmida athumwui mirin mashungchaoda sokhami samkaphanga mirin ngasāranu kaji hi hāngngaiya. Kala kakhane sāda speakers bingli kachungkha ningshiluishitdalei. Yaokahoma local pastor hina mirin kathar kajiwui tuipongli theme chi vāshunglāk eina maikhaimi, chiwui thili mathang mathang eina speakers bing china tamrāmi mamānlaga khanaowa mirin kathar samkaphangwui atazan kaji hi vāshungchaoda ishiwui yaonao akhana awui theikakhui chi vāshunglāk eina tammiserhaira. Nganākhuikahaiya ithum saikora hinala ithum mirinwui vang kankhana pheikar kakhui khavai ngasālāksa. Kala program hili special sālāk eina choir shitsangmida khaleiya kha church bingli ningshi kachangkhata. Rikapta Haopam Baptist Church li ningkashimiya. Haopam Baptist Church na lamnao akhana, church member akha eina ngaraichaiya da machukmilaga ashiwui service chila drop sāmihailaga ishili rāngarummichingda khalei chiwui vang ningshi kachangkhata. Church member saikorali Varivarāwui makhavāta sokhami tāshungmiranu, church ram ringmeiranu. Kala Karhang Baptist Church nala ishina program kasang chili makharanmilākla atam chālāk eina angathor chi rāzangmida rumlāk eina service chi khuimihaira, ningshi kachangkhata ashilila. Kala Ukhrul Fellowship lila kachungkha ningshiya. Ramnao akha ngasā sārala athum hi kachichāwui otram ot mangāwui athishurda Ukhrulli pamserda khaleina. Naongarā gahara shimkhur kachungkhali nothāhailaga mayarngarā thāda preigahar ningtonglāk eina apam khaishok, atam khaishoklaga ungzangmida arui ngashun eina haophokta ngazin hi rāshungda athumna choir seat khuimidalei. Ningshi kachangkhata, nathum saikoralila Varivarāwui makhavāta sokhami tāshungmiranu. Varivarāwui kharinga tui Bible eina pāmikahaibing, kala Varivarāwui seihā sak eina program hili sharuk khuimikahaibing saikorali ngaraikachai sokhami tāshungmiranu. Kala hiwui alungli Mrs. Chihanbamwui apreivana azing meili, meikhutli ngasungda khalei shepabingli, athumli ringphākhavai kala ina khangachon sāda teomeikha sharuk khuingaida sapon hi athumwui vangda box akha khuirāmihaidalei. Chi shepabingli ngayarmilu da haimidalei. Arila kachungkha ningshiya, shimānkahai ran mangasāla, chungkhameiya ran ngarumsangmiranu kaji hi hāngngaiya. Donors bing hili Women Society bingwui ringkaphā kachungkha phongshoka, phongshokdaleiya. Platinum Jubilee mayonki kaji hi 2015 achonbis inina zangsā kaphok atam chitharan record yanglaga Jubilee va nganaihairasai. Kha fund va akha malei, akhala maleisāmana. Chieina ini hi machuklaga thākha ishi hi fundraise kathāda sāsikhala da machukkhuilaga shakshida hi kaphungli vāphungai. Vāphungraga chieina ara semkhuiraga yollaga chieina fundraise haophoka. Chithāda huina fundraise chi haophok haida. Ara ishiwui finance hi teokha kavāt kahaina. Vāt kahai chitharan ishi hi malung katongrāk eina Jubilee rānganai haira, kathā sāsāusi khala. Fund mamareithura da. Malung katongrāk eina sā, kasā atam chitharanli lamnaobingli kachungkha ningshi. Cho ishi Jubilee nganai haira. Thāda nathumli hi kachiva mahāngmara. Kha shimkhurna seihā sālaga kachichāwui wuklungli shimkhurwui ning katong chi vāshungrāk eina seihā sākazakzaklaga ngahānkāmilu da kahāng chitharanli, thāda shimkhur saikorawui wuklungli Varivara zangmida, mi kachivana ishina 10,000, 20,000 hoksei, thāda athumna mathang mathangli preiungmamān kaji eina ishi executive bing hi, ya, ringkaphā da ishi chi khak suikhuiya. Chithāda athumwui khangachon maningsi kajiya ithum hi, hithāda kashunglāk eina Jubilee hi khamayon masamphangmara. Kala kakhane sāda yollābingli kachungkha ningshiya. Yollābing hi maungmara da machuksāya. Kachiwui vang khala jiakha, CYS wui Jubilee la mayon haira. Church dedication la sāhaira. Church wui centenary la mayon haira. Aja ishiwui hina khamatena. Chithāda sāhaida mathang mathang maungmamān kaji eina, china ishiwui hili aja kasak haorapai. Mirin hi ngarai kacha maningthuda, kasakbingva phaningsangpai maleimada mamiakha present maungsangakha maungmara kajila kachungkha zangsārapai. China ishiwui hi chothaira da ishi phaningsai, kha matakhak eina yollābing hi ishina khayang chitharan 50, 60 va ungpapamei. Ningshi kachangkhata, yollā saikorawui shimkhurlila naongarā gahara vāshungchaoda Varivarawui sokhami chi tāshungmiranu kaji hi hāngngaiya. Aja Women Society wui Golden Jubilee, Platinum Jubilee wui stone ngarumshin khangai saikora chi paint hi GS Thuireipam eina GS Edward ani, chinao anina paint sāmiya. Ngarangman khikhala makhuimana. Ishina teomeikha leikashi pāngranmilala makhuimana. Ningshi kachangkhata anina sāthei vāthei sāda lam hiwui alungli church lila ngachonkhami chiwui vang, ani shimkhurwui tunglila Varivarawui makhavāta sokhami tāshungmiranu. Phungyo Baptist Church hi Mother Church akha sāda, choir seat kasang chitharan ashinala mathānthuk mayāmida, gari hiring sālaga thāda atam chālāk eina rāzangmiya. Ashina zatthuihai sārala, Women Society katongawui mathun sāda ashilala ringkaphā ningkashi phongshokda leiya. Church wui alungli khu akha ngasā sārala, church khani kathum lei. Church khani kathum hinala ithum katonga hi society akhana, church akhana da katom rāmida seihā sākahai eina ngachonmi kahai church member bing, khuwui yaonaobing saikorali ningshi kachangkhata kaji hi latluida nathum saikorali hāngkhangaina. Matailāk eina latluida hāngluishit haoga. Aja photographer sāmida khaleiya saikorali ningshi. Ishi hi arui ina hāngkahai thāda fund teonao leihaida, pheisā hi ngazek khayang chitharan, ishi chairman na hāngkahai thāda, ngazek phālāk eina ngazekmiya. Thāda consideration hi kachungkha sāmiya. Ithumwui ningkachāng saikora chi athumna horzakta sākhami chiwui vang ningshi kachangkhata nashiwui ministry la mangā vāmeiranu kaji hi hāngngaiya. Latluida ningkashi akhashida speakers bingli mihaoga. Speakers bing hina manglāwui achā avanglābingli hiyākha yaosangmi kahai hi ningshi kachangkhata. Aja ram hili yaosangkhami mang maningla, nathum saikorawui mirinli Varivarana khaksui sangmida ringda khalei hiwui alungli nathumli talent mikahai hi mangathumlākla manglā kachungkha huikakhuiya ojā ngarā avava ngasāranu kaji hi hānglaga ngasāmhaoga. Ningshilāk haira. Ishi Women Secretary na word of thanks hi pailāk eina mihaira kha, aruila hāngluishitngaidalei. Platinum Jubilee haophok thang eina aja rāshungda sharuk ngatei ngateida khuikahai nathum saikorali ningshihaira. Nathumwui ngatom khami manga eina ajawui Jubilee hi mapung phālāk eina mayonkhui kashapna chi ningkashi nathumli miluishitdalei. Kala ishi functionaries bingwui mathun eina women bingwui kathān kala program committee bingli hikathā aman kasak ithumli samphang ngasak kahai vang ningshihaira. Ithumna sālāngkahai, sāyonkahai, mavākashung mavākaphei leisākha, seihā kasā eina kapheomilu chi poluishitdalei. Ara atam hi pastor li midalei. Women Society wui program kachungkha khaleiwui ngachaili aman sakmeithui kajiya Jubilee program haokaphok eina thuilaga arui rāshungdawui pongli hāngki kaji, ningkashi phongshokki kaji kayākhala Women Society shong einala kala Jubilee celebration thānmida khaleiya worship leaders, functionary shong einala hāngmida ningshilāk haira. Ina katonga chi repeat masāluiga. Women Jubilee wui ngalāng kazār kachungkhava kuphaira, ara khamanao thang manāsangli teomeikha leipapamra, kathāla kharit kachot, otphun kachungkhava kupkahaina. Ara khanao thang Friday, Saturday li haophokida khalei Christmas wui ot mangā shong, ara Jubilee kupa Christmas shong mai ngareivāki kaji atam rākahaina. Chieina akhama ngathor hi deacon bing kala Christmas wui functionaries, worship leader bing, social directors bing, kala guide commander khani hi ithum akhama church office li minute 20 pungkhai shikhui vang samphangra. Chieina deacon bing, Christmas, New Year wui functionary bing, chi worship leader, social directors, games and social directors, guide leaders khani, chi akhama ngathor pung 7, 7:30 atam chili mahuimila office li rāzanglu, ithum ngasanrumra. Khangateina marākapai leilala, games and social director bingva chi ithum khayei leihaokada, chi kha rāzangmilu chi, chi hāngkhangaina. 1947 eina shānphoklaga Women Society haophokta zingkum 75 kakāwui Jubilee hi, Platinum Jubilee hi, okathuiwui rot khamarat, otshotnala mashaikhutlākla, siphan zingrotnala mapkhanolākla, atam hiwui lungli phasā manglā khangapak chara katā otshotla mashokngasaklākla, ringphālāk eina haophoklaga tacham taramna kupkakhui hiwui vang ithum Varivarali ningkashi misa. Arui hāngkhangai kachungkha hānghaira, ningkashi kala hāngsangran, pāngran, ayur kayākha eina sāmamānda, singkāmamānda kuphaira. Kathāda hi ina iwui sarukla kateo zanghaokada hi hāngngailāka. Ajakum hi Jubilee sāra jihaokada society wui logo la hina kajila maleimana, chi machukshok kaphāra jihaokada hi ramnaoli ngahānka hi arui arui changa logo tamkahai, chiwui design tamkahaiva maleithuda machuklaga kachaiva ivānao Kahorbam Horam eina khangkhuiva ivānao Aran Chihui anili chihamlaga aja ithumwui program li, kala ithumwui matailāk eina history aya release sāmikahai chili zangda khalei china. China ara Women Society wui official logo sāhaoki kajina. Chieina Women Society 1947 li haophoklaga aja rāshungda tarākha leisangkahai thāda aruila chiwui motto athishurda bearing much fruit. Athei tarākha khamathei. Jishuli, Jishu hina rong sāhaokada, ithum vāphang sāhaokada, Jishuli ngarumda ringakha, tarākha athei hi ngaleili phorlaga, thingli ngareikālaga, athei tarākha mathei thāda, Khristana thikhami, Khristana ringkhalui, chili shitsangda ithumwui mirin chili ngareikālaga, chili ngavapta, athei khamathei tarākha ngasāranu kaji hina women wui motto sālaga chi official logo sāda zatvāhaora. Chieina hi design sākhamiya ivānao pamaina, ivānao Aranlila, arui hikathā Jubilee celebration kasā hili, hiwui atam hilila anina nangmihaokada, ani mashā arui hili maleisālala ningkashi phongshokda lei. Khangatei mavareshibing khangatei apamli, khangatei mi kateili vāchihamni kaja logo hi design sākhami aman hi tarāra khui, kha hi church wuina, society wuina, ava ngarāwuina jihaokada, aninala sāmingailāk eina, aman chi khangazā thāda makhuila, teolāk eina khikha sāmilaga hi aja Jubilee hila khanangna. Chieina Aranva shimpānhaira, preikhaniwui service, preikhaniwui, aniwui business, aniwui ot mangā vākhamei lang sāranu. Ivānao kahor pama ngalā makhuirangai, chi atungvāna ngarānkahai athishurda awui vangla, ana Women Society vang phaningkhami thāda, alila atungvānala awui arap thingra shimānkahai chi mal, awui eina khuishokkahai chi kasāfānala rāchipemmiranu kaji hi, hikathā atam hili hāngsangngailāk haokada hāngkasangna. Kala latluida hāngngaiya, ithum invitees tāmeikharda kharā mila zangai, nganailāk eina kharāla zangai, Shillong kathā eina, Imphal kathā eina, apam katā eina kharāla zangkapda lei. Nganailāk kahai Longpi eina, Nungpi eina kharāla zangda lei. Ithum ngatateingarok sera. Ara Senapatili pamda, Chandelli pamda, apam kateiteitawui eina yorlā hi ngatateida, ram katā eina, South Africa eina tangdala aja hithāda Jubilee ungzangda khalei hi ringphālāka. Chieina invitees katonglila khanai katā makhaila, invitees sāda rāzangkahai nathum saikorala ningshi kaji pāsā sādala hāngngailāk haoda kahāngna. Yorlābinglila athang mashunla teomeikhala hāngngaira. Ungzanglākra da, ungzangda kaikha agaharna ngayur ungmida ni ringphālāka, ningshilāka. Agahara naongarā mang ngayur ungsālala, ipreivali, avali ungsakngai da chiho khung shimkhurla leikapda lei. Ringphāda ungkazang thāda, akhama nathum apamli hankhavā tharan, ringphālāk eina gaharawui, naongarāwui, ichāwui apam chili hankhaung ngasāranu. Invitees rāzang mamān zat mamānhaira, kaikhala rungya zathaora, kaikha akhama zatra. Ayarwui eina ungda khalei invitees bing, ramnao sāla ayarli pamda Jubilee vang ungzanglaga hanhaokida khalei nathumwui shongzalila Varivarana thānmiranu. Nathumna ungkazang ringphā sāda, sinā lupā eina, ot yur eina, kashak kazā eina, Jubilee vang shikeila lupāla, athei araila chikatda sāmi vāmikahai chila Varivarana mataimida somiranu. Kateowa mang sālala, Women Society nala leishilāk eina pāngran sākahai, kachon ngavai khamiranu, muffler ngachā khamiranu, khangatatei ham khongphei khongphang khamiranu, nathumli pāngsen kahai chi, nathumli ngavaimi kahai chi, mik eina makatheiya Manglā Katharawui sārila ngavai khami, Manglā Katharawui zātrom hanrom romsang khamila ngasāranu kaji hi, kachon akainao mang sāsālala, hamnao mang sāsālala, khikhi khavāt kateovāt ngasāsālala, sokhamiya thongthang kankhanā, kashan kachon ot ngasākhavai nathumlila latluida chi hāngkhangaina. Khanaowa sāda arui aja khanaowa atam hili athang shunshong azar Pamshangnala, Madam Pamshangnala, society li kakatom sāda, shanao hila theology katamla chungmeida shokkhavai da, preikhanina ngasanlaga, shimkhurna ngasanlaga, chi hangphangā ningtonglāk eina mihaira, ringphālāka. Chi women la machānsā, maphaningsā mada leira. Taruila, mingai kha Jubilee kuphailala, ya, i mamimada, ningai khamada, ning katatnā kahai, ningai makahai masālu. Rice mill wui vang mi kachālu mipai fe. Women na makhananlākmara. Chi women na vāngarāna ramnaowui ngalang kazāli sāphungmida khalei rice mill wui vang, na kapnao lovailu da thing phangā mikei, thing tharā mikei chilala, thao litre phangā mangla mikei chilala, thāda welcome sāi. Theological fund wui vang sangmikei chilala, ara centenary vangla ngarānphok kahai chang, centenary vangla mikei chilala, huinā kahai, khamili huinā kahai maleimana, chieina ringda leilakhava, aruila seihā sālaga mikhangai chi mipaira kaji hi, Avangarāli ringkaphā ningshi phongshok eina ngasoda, ithumna avangarāwui society wui vangla phaningmisei. Kala mirin kathar kaji hi, thāda speaker mati phangā eina mati kachili matanghaila, kha rida masākasā, rida mazatna kasā, kaphā, kankhana, ngachonmi khangarok, khangkhuimi khangarok, vamkhuimi khangarok, katommi khangarok chiva, ithum ram khalattala, society alungli khalattalila kankhana chi samphangrok khavai, ram hi kānshokdala, ithumna hakmeikharda ngachon kapaiya ot mangā chi sāshap khavai, hiva aruila seihā sālaga machuksersei kaji hi hāngkhangaina. Khangachaina pāngran khamilila paiya, kashakazā kapi pam ngarān khamilila paiya, shinghanlila paiya, khavāt leishonna. Chi masāthuida ningai khamā leishonna, kathālala sāshap chi sākahaina. A chi maphāmana, chi makashungmana da khipālila bichāla masāluisei, shāngkhamā, ningai khamāla masāsei. Kha thāda sāshap haira, phāhaira kaji chi phaningkhuilaga, Varivarāli ningshisersei kaji chi hāngkhangaina. Khi ningyāng maungthukla da ngahānni chi, ya, Jubilee hi latluida risāngai, chi makhangahān chi, chi makahāng chi, chi masākhami chi shivāmeida hāngkhangaila leisākapra. Kha chi, chikathā phaningkhui teomeikha leisālala, naotui vang phākhamei sākashap ngasāranu. Haokaphok eina thuilaga, arui rāshungda apong kayākha eina ngarummi kahai, ngachonmi kahai, seihā sāmi kahai saikora Varivarāwui sokhami samphangda aruila mangāshong ithum ot sāngarumchingsei chi hi hāngkhangaina. Ithum ara la number 506, KL number, Khokharum la number 506 hi sārumlaga, seihā sākhuilaga, sik sālala, ithumwui Jubilee wui khamataiya program akha sāda, achonthang khangkā kahai philan chi, ithum arui khuida khavai, tihoi sākhavai, kayāngli shok nganingrumra, sik sālala khangmilaga ithum kashikha kayāng chili minute phangā tharukwui vang kachiprumsei kaji chi hāngkhangaina. Jishuwui ningkhamayung laa, sālu ringkaphā laa chi, sokhami kazingram chiya ithumwui vangna. Saikora ningda kharna haophok. hi Jishu Khristawui lungli mirin kathar kharing kaji hi phaikhangarum eina ngasoda ithum akhon shokta, akhon akha eina Proho Jishu Khristana ngarānmikahai kharinga mirin, mirin kathar chi kharinga mi avāvang sākhavai khangasāngasakmilu da commitment, Varivarali horkasang, Varivarali ithum khalatta chigatluishit kajiwui seihā sārumsei. Khon akha eina pongrumlaga khangachang chieina hāngmikei. Saikora ithum akhon eina pongrumra, mayam khonthokna Ishorbu ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯀꯠꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯕꯤꯗꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯁꯥ, ꯁꯥ, ꯁꯥ꯫ Sāshok pāshok mapen king kahaiya Kasā Akhava Avā Varivara. Arui ngayā atam tharan hili Jubilee mayon rāshungda ringphālāk eina ngachangkhui kahai saikora, khavāt kayākha leisālala, ngacheelāk kahai, nganglāk kahai kayākha leisālala, Proho nana lumashanmida, nana chipem khami lungli darkar kasā kashak kazāla, sinā lupāla samphang ngasakta, khamathā zingyatla somida, zingraan khamathāwui lungli okathui haphutno rot khamara shaikhurla maleilākla, haophok thang eina thuikahai rāshungda, nana thānmi ngachonmi kahai vang Proho ningshishi haira. Ningshi khami eina ngasoda Khristawui lungli mirin kathar kharing hi tuina matuishok chieina matanghaila, nganākakhui chieina matanghaila, kha kachangkhat Khristali ringkhangarumma. Jishu Khristali iwui huikhamina da khuisangda, Jishuna thikhami ringkhalui chili shitsangda, ila shitru kaji kachihān eina ringphākida khalei hili, rida masākasā otsak kathar kachungkha sāshapkhavai, rida sāsālala chili chungmeida sāshapkhavai, mikumonala ningyāng ungkapai, Kasā Avā Varenala ningyāng ungkapai mirin chi ringshapkhavai ithumli khangachonmilāklu. Kala aja zingkum 75 rarkahaiya society akha sāda, society hina rarsangkida khaleiwui lungli, Proho nawui lumashan khami, ngachon khami chi tāshungmida, sāshok pāshok mapen king kahaiya Kasā Akhava Varewui mangāli, anaomayara Proho Jishu ming singda seihā sāda kone lumashan. Okathui hili mikumowui mirin, okathui otsak, ngacheiung ngacheikhava kayākha leisālala, mangacheilāk kaja Kasā Akhava Avā Varivara. 1947 li church wui Women Society haokaphok eina thuilaga, kathāna phungvabing ngacheikahai, mawon sāthuikahai kayākha leisālala, aja rāshungda mangacheilākla, naodala mangacheilākla leichingki kaja Kasā Akhava Avā Varivara. Ningshishi haira, Lunghar Baptist Church wui Women Society haophokta, ithumna okathuiwui zatkhanā lungli mayonda khalei zingkum 75 kakashungwui nitrei mayonkhavai, chairman na thānda, executive bingna thānda, yaruina mayāda machuk kaphok eina thuilaga, maron maron hiwui ngarān angayei sārā mamanda, darkar kasā sinā lupāla samphang khangasak, nitrei hili zākhavai, shichinkhavai, kashak kazā yurla, ning katonga miphu, ning katonga shimkhur kayākha leisāda, mathān tuthup athumnala sailamlāk eina chigatmida, ringphālāk eina, kashunglāk eina mayonkhui ngasak kahai saikora hi ningshila malammanei. Zingyat khamathā mida, okathui rot khamaratnala mashaikhutlākla, siphan zingrotwui hapkakhanola maleilākla, chara katā otshotla mangaphangla, tacham taram eina haophokta ringphālāk eina ngachangkhui khangasak Proho ningshishi haira. Hiwui vang chairman na thānlaga, society wui phungvabingna ot sākahai, society member bingna ngalāngla chigatta, lanla chigatta, kala khangatatei miphu shimkhur kachungkhanala apong tateida chigatmikahai saikora hi mikumoli maningla, Proho Vareli kachigatna da shānkhuimida, society kathānabinglila somilu, chikat kahai, ngachonmi kahai, apong tateida otram ngathāmi kahai, Jubilee hili ram katā khanai makhaila rāzangda khorum ngarum kahai, otsin hi singkang ngarum kahai, saikorawui vang sokhami ngasālākranu. Kala phanit hi, nitrei hi tacham taram eina ringphālāk eina mayonkakhui thāda, ithum ara mirar manglārinwui arar kashung kahaiya society akha sāda ringvākida khalei hi lungli, kharinga mirin, kathara mirin mishappa Khristali ringrumda, Khristali ngavapda okthui khavā lungli, arong Khrista chili pharon kakhui manga eina athei tarākha khamatheiya yaonao avava mipha ava ngasākhavai, Khristali ringrumda ot sākhavā society akha sāda, thaklāk eina reikasang, kashunglāk kahai ot sākashapa society ngasākhavai, Proho Varena ningyāng khaunga mirin kharinga society kala church ngasākhavai, Proho nawui ming singda latluida seihā sāda kapona. Ithum mayarā nangye saikora kupada, ara kachikathāna arui ngayā hanhaora, kachikathāna akhama zatra, kachikathāna khari khanao ngavā sālala, aya chon tacham taram eina apam hili thanrākhami, thanungkhami thāda, ichichāwui ram, ichichāwui apam chili Proho nana tacham taram eina thanungmiluishitlu da, ram hi eina pheikashok haoda khaleibingwui vangla seihā sāda pokhamina. Lumashanmida kakhuisangmilu. Ram hili pamda, rārāda khalei Christmas honda, khangateitei ot mangā pongwui vang sākida khalei hilila, nawui ngachonkhami tāshungmikhavai seihā sāda kapona. Lumashanmida kakhuisangmilu. Okathui miyur saikorana ichichā ramwui thotchan athishurda, ngaleiwui otshot athishurda, azak eina theikapaiya khayāshi phalungki kaji ithumwui philan khangkā kahai hi, ara ithum khuitākhavai, tipsangngaikhavai otsin hi singkāluishitra. Khanaowa angarā nangye, philan khangkatā otsin singkākida khalei hilila, kala huimashon zatvākida khalei hilila, Manglā Kathara china ithumli thanmingkuimichingkhavai, Avāva Varewui mangāli, Anaomayara Proho Jishuwui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Mamang khara zatse. Arui atam hitharan, hili Jubilee wui committee bingna thālila program li sangkhami vang ningshi tarākha midalei. Iwui yaokahoma Pastor, Deacon bing, Nathumna machukrumlaga, ithumli hiyākha khayā kakāwui otsin hi singkhangasakwui vang ningkashi kachungkha midalei. Achonthang khangkakā kala lungran khami pāvana ithumwui kharing kharak saikora hānghaira. Ina arui mahāngkhangakān khani akha hāngga. Atam chitharan ngazan kachangkhatta ithumwui atam chi matamkakhuiya mirin sāhaoda. Kha, Varivarāwui kaho hiva matakhak hairamo. Okathuida ina First Corinthians wui Bible, verse 1 wui 28 chi pāga. Okathuina saklāk eina kaphaning chi shimānkhavai, okathuina mayangkasanga, kala khikha maningmana da kaphaninga chili Varena kapangkhui da hānga. Chi iwui testimony na, iva khikha maningmana. Kha Varivarāna ikathāli zingkum chishat ina kathāda Varivarāwui makashimānna mirin samphangkhavaiwui pao hi kathāda yaokhala da i machuklaga phaningla makhuimana. Chairman na ngasolaga athum committee na rākahāng chitharan i khikha maphaningsāmana. Kha ngayā shong ina phaninga. Ya, Varivarā, ina kathāda nawui makashimānna kharingwui pao hi kathāda yaosākhala chang, mungshongngaida da phaninga, kha kachangshong sāsāo. Varivarāwui leikashi hakkhamahā hi hithāramo da i khalatta machuklaga i chapa. I chāritaiya, ya, Varivarā, okathuili nana Jishu Khristana kharā hiva kachangkhatta sikhamasāyabingli lumashanmili thuiramo, nawui Bible tarākha kapihai kachang chang. Khuihaorva shanao chilila nana Varivarā nawui makashimān kharing tui chi mida, kharungli unglaga ana Messiah chi iwui thumkahai saikora ana hāngmilāk haira da pao ngasak kachang. Kala Jishu Khrista nawui ringkharui chila, Jishu Khristana kameo shini kashamshong rimeikapta ali samphangda sākhang awui mibingli ana Jishu ringhaira kaji chi ali hāngngasaklāk kachang, ya, okathuili mikumonala matheikhamiya, khikha maningmana da phaningkahai saikora chili nana lukhamashan thakmeikapta khami chi ithum kathāli lamo da i chaplāka. Ya, Varivarāwui tekhamatei hi hiyākha. Ithumwui atamliva phan kathāda zangsakrakhala dala matheimada, thing serkashipla ithum shimrak eina sersershipda ngashaida. Chilaga khangazanabingli, khakazānaobingli ngachonvai, katai chi yorkhui. Hakmeikap kajiya phan ungzangkhavai chiva kachi eina sāsākhala jilaga aruila sāda leilapai da phaninga. Pāngmashum hi, pāngmashum hi mathālāk eina hāngchitheilāka. Ya, ithum saikora pāngmashum hi mathālāk eina sāsa. Sāpaiakha nawui, nashiwui zākhavai kokta mathila phangāla chi khuishoklaga, chili nana pāngmashum kha kharuihai chinglu laga Varivarāli nashiwui shimkhurli somivairanu. Chithāda suikatāla matheingasakla, chithāda chikat ngaroklaga phan hi sākhuisa da ithum chithāda sāi. Chitharanwui atamwui khangazan chi hāngkhavai Varivarāwui lukhamashan hiva hakmahaoda, ithum kathāli rākapangkhuilaga, ya, Varivarā, ina phaninga, ya, Varivarā, nawui makashimān mirin samphangkhavaiwui tui hi ithumli pao ngasaksā kaji, i kathāda pao sākhala. Ina zingkum tharuk shini paoda khalei chi i kathāda pao sālākhala da i chukmajilaga kachangkhat i chāritā kho. I phaningunglaga chāritai. Iwui atamli, iwui secretary Lemmira, malung khanimva ini kasāng khangasolākta. Ini sāngmeithuida ngasolākta leira da phaninga. Malung khanimva ini kasāng khangasoi, leishi kachangkhatta Varivarāwui ot kasā hi. Ya, ara ithum atazan vāshungkida aruiwui tui thāda Varivarāli pānrumki kaja atam chi rārāda leida phaning kaja atam ngasāhaira. Varivarāna mikumoli pānrum kachanga chang kaji tui chi arui ithumna nganākhuihaira. Jishu Khristana ngatangkhami hiya, ya, ithumwui vang, Varivarali katang mavaila pānrumkhavai kachanglāk kachangda, mi kayākhana hili kazip kahaiya, ithum mi kayākhana Varivarawui awor chi samphanglaga, Varivarana ngarānkahai chi theilāk haira kaji hi malung ringda phaningunga. Ivānaora, inaora, irangra, Varivarana leishikhami hiya kachangkhatlāk ko, ngashan kasā maningma ko, mazap yanglu, awui kaphā chi, awui kaphā mavātlākmana, ithum saikora Varivarali theilaga, atazan vāshungda ithum Varivarali pānrumlāksa, ithumli ngatangkhami chi aremma mangasāngasaksa kaji hi shilāk eina hāngkhangaina. Ara, kahai hi, achonthang tarik 17 ngayā khangkā kahai, Jishu Khristawui okathuili khuiyawui phirān hi khangkā kahai hi, ina Varivara anaomayara Manglā Katharawui ming eina ina khuitāhaora. Kathāda, kathāda. Ili pharāsang kahai kaji laa chi sāngarumsa ithum katonga. Ili pharāsang kahai ngaleili, isā maleishisāpaira. Nganaomihaira awo ayi, kasik kasā khangarāmihaira. Aruila ithumli mahorhaila, pharkapum thāda pummichingra. Ningshilāk haira. Ishi philan khang ayi thinglāk kachuili Women Society na leishiya, ningshiya kachiwui aja pānglan sāngaida leiya. Philan hi aruiva tiplaga, ishiwui Women Society wui chairman li misanghaoranu. Ningshilāk haira, philan khangda mikahai ayi K. Khathingla kachuili, awui mirin ringphā ringyāmeida okthui khavā mirin ngasālākranu, zingkumla Varivarana somida kachungkhala mataisangda, sokhamiya mirin chi ringchithei kashapa ayi akha sāda okthui vāphuranu kaji ithumwui seihā sākna. Ina Women Germany misanghaoke. Philan hi ithumwui ot kupsanghaida khuida haisālala, Varivara chila chinghaoda atamwui athishurda khuishokluilaga Varivarawui tui chi pheingarumchingra. Ina Germany misanghaoke. Kachangkhatva, ithumli pāngran mamisālala, hikathā khayākameikap kaja mirinli masamphangluiki kaja otsin mihaida ringphānā kahaina, kha pāngranla mihaira. Ningshi kachangkhat haira. Ina khikha maninglala chairman li iwui ningshila misangke. Leikashiya khayāshi khangiva, flag khangda khamiva, K. Khathingla Kachui, former chairperson, RBC Women Society wui Platinum Jubilee wui flag khangda mivana, awui atam khuishoklaga, saklāk eina hithāda ungngarum khamimang, kala chiham kahai chi singkā khamimang maningla, awui sinā lupā lan khuishoklaga, society leikashi azak sāda, rupees 15,000 chikatmida leiya. Chikatmi kahai suikatā mangasāla, Varivarana mataikhamei ngarumsangmiranu, kala phasā khamathā mida okkapai mirin miranu, kala ava akha sāda, asāram atam hitharanli, aru asāwui vang, naongarābingwui vang, seihā kasā, kapo khangakao khuisangmiranu, kala asāram atam hitharanli, nana mirinli khi kahaoda lei, ningchāngda khalei, Varivarali nana khi pongaida khalei khala kaji, kapo saikora chi, Varivarana ngahānkāmida, taida khalei mirinli, ringphāmei riyameida okthuiranu, okpaimiranu kaji, Women Society wui on behalf sāda, chairman na sokhami hi Varivarana khuisangmiranu. Amen. Tailāk eina, hikathā siklāk kahai atam hili, kasik kasā khanglaga, matailāk eina yorlabing, apam katā khanaiwui eina ungda khalei yorlabing mang machila, Platinum Jubilee hiwui vang, individuals kayākha, family members kayākha ungzanglaga, haokaphok thangwui eina thuilaga, philan khangkāmi thangwui eina thuilaga, aja khangkatā rāshung chaoda, pai chaoda, kupkakhui samkaphangwui vang nathum saikorali ningshishi haira kho, nathumwui shongzāla mahaikhamei ngasāranu, mirin kathar samphangda, ringkhavāwui lungli ringphākhamei, ringyākhamei mirin chi samphangda, atazan vāshung chaoda, Varivarana ithum saikorali somilākranu kaji hi hāngkhangaina. Aruiva ithumwui program saikora kupkasangwui, ithumwui local pastor Reverend Nganingkhui Rukuina seihā sāmiranu, ningshire. Seihā sāsa, short haisāsi. Ningkashi masot saikora mikhangayiya, ningkashi masot saikora khuikhangayiya Kasā Akhava Avā Varivara, ningshishi haira. 1947 li haokaphok lingkākhami Women Society hi zingkum 75 kakashungwui ringphālāk kahai nitra. Achonthang eina haophoklaga program committee na semhaida khalei ngarānangye maron maron singkālaga, arui khanao atam, khangachang atam, philan khangkatā rāshungda Prohona ngarummihaira. Ningshilāka. Hili church eina rāngarummi kahai, society eina, mipha avava eina, shimkhur avava eina rāngarummi kahai saikorala, phanit hi tacham taram eina phokta khangachang thāda, ithum ara apam hi ngathānhai sālala, mikumo akha eina akha ngapak ngarokhai sālala, zimiksho vak, zimiktun vak vākahai, atung vak shangkahai, azing vak tākahai, mikumo akha eina akha ngapak ngarokhai sālala, mangapak kapaiya Manglā Kathara china yaonao kachivali thānmida, tharu zatmida, ichichāwui shongzālila sokhami khamahai shongzā ngasākhavai, ot mangāla ungkashung ngasākhavai, ringkaphā ringkhayā mirin ngasākhavai pokhami eina ngasoda, katang mavaila okthuirumki kaji, ringrumki kaji, kazingramwui Jubilee chili kazanga yaonao ngasāserkhavai, Avāva Varewui mangāli ithumli mirin kathar khamiya, huikhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ningshire tongli.